Pattoro toro, ecche bengedi borok, ama jat beyun je jidu age, aja gorong gom ago ebong bekkunore hojpana baledi janangor ju ju. Ama Changma jador goribo okkol loi ejongor, ekkan diyan hoda hinang hoide Changma jador hodani mui hongor. Amar so, ama Changma jatto pithibit uggo sobbo jat, te pithibit poriciti lab gotto gele tattun hi lagede? Tattun lagede legagan, tar ridi sudom, tar hinang hoide habor subor. Ama Changma jattor bekkani age, ecche lega age, habor subor age, ridi sudom bekkani age. Kintu kalor bibottone hinang hoide amar lega ridi sudom hodokkani aji jalloi. Kalor bibottone jekke aji jalloi, siyeni dhuri raibar hinang hoide ecche prochesta sale jadon hinang hoide onek hinang hoide bekti. Tarare mor pattoro toro ju janangor. Ecche amar Changma lega ekmatro hinang hoide Changmar sin hinang hoide dhuri ragiye hona ama Changma boiddo gune. Changma boiddo gune talik likkon, mondol likkon, hiloi Changma lega loi. Ecche ei Changma legani se boiddo gune judi age hoito ligi no thodak, no segedak, hinang hoide no ligidak, ama Changma lega hoito edok din ajiyo gelundoi. Pittimit sigon sigon jat onek hinang hoide dhongso oi jadondoi ebong jiyondoi, bottomane dhongso oi jadon. Sigon sigon jat tarar poriciti onyo jador loge hinang hoide mejene meje tara dhongso oi jadondoi. Te sutorang amattun ikkunu hi hoi agami projonmotte ama legani, ama ridi sudom hinang hoide tara hobor pan pa bajei raibatte hinang hoide bekkunottun amar socheton ona proyojon. Ami ekko pittimit hinang hoide jat ijebe poriciti lab guri pari pa. Toi ejo ama Changmar hinang hoide baje, mui agendi hinang hoide hi hoi Changma lega hinang hoide ei je ei okkol loi icchong, aja gorong sekke tumi dikko, hissu hobor peyo ebong onek joneyo hinang hoide segadon. Ama baje hinang hoide so ei ama. Ama jador ama jador ama lega, ama jador ama lega, ama jador ama lega ami sigibong. Ama ridi ama ridi sudom ama ridi sudom ami bajebong. Ama jador ama lega ami sigibong, ama ridi sudom ami bajebong. Ei jinissani otte agami projonmoi jena hobor pan, bottoman hinang hoide hi oi jara etton jonmo odon, agami projonmo agon, amattun lega age, ridi sudom age, amattun hinang hoide hi hoi, ei je dress age, iya posak age, iyeni agami projonmotte ami segei, ami hinang hoide hi hoi, ei ami ei jinissani tuli dhurinei hi hoi, amar hinang jador sinani ami hinang hoide dhuri raginei, tubu pittimit hinang hoide amiyo ekko jat ijebe hoito poriciti hinang hoide lab guri paribong. Te amar ridi sudom ama idu hinang hoide baji thok, amar hinang hoide lega ama idu baji thok, ebong jara icche sege etton, icche eba ittun degadon, icche segeyon, tarareyo mor pokkottun hojpana ebong baledi janangor, tararo uttor uttor seri biddhi ok, tarar utsaho hinang hoide iya jormenei ama jador hinang hoide sinani tarai hinang, hi hoi, dole dale segene sege aro ekkena agbare jok, eddur hone hoi ama jat beyun ja jidu ago tomare bekkunore hojpana baledi janangor. Iyan olode mui sengaotte, iyan degaotte olode Arunachal Pradesh, Bijoypur 3 nombor, Dolong Bazaror, Dolong Bazar, District Changlang, Bordumsa circle, ei jaganottun boneboi, jat beyunore hi nang hoide, jat beyur proti hojpana baledi bekkune gom thadok, ei protyasha ragene ragei bekkunore ju ju.